Itu. Itu. Udah pakai senter, Jo? Jangko, ada gerakan.